Diolch yn fawr. Diolch Lisa. 23 rheswm dros beidio sgwennu nofel, a'r rheswm cyntaf ydy'r rheswm pam da ni yma. Os da chi'n sgwennu nofel, da chi'n gorfod gwneud rhywbeth i blansio'r blinking thing, dydych. A dwi eisiau chi fod yn mynd o yma heno, neu heddiw, a dwi eisiau chi fod yn teimlo, wel, o leiad o rhywbeth gwahanol, yn dwi. Achos dydy lansiadau ddim yn bethau gret. Dwi wedi eistedd drwy lot fawr o lansiadau rhyddiaeth. Mewn lansiadau barddoniaeth, da chi'n gallu darllen cerddi am awr, a diolch yn bad, ond allwch chi ddim darllen rhyddiaeth am awr, achos mae hynna'n boring iawn. A dwi wedi bod mewn lansiadau yn Eisteddfod o blaen ar gyfer ryw gylchgrawn, a o'n i'n gorau eistedd yn y ffrynt am ryw reswm, ac o'na awdur profiadol uchel iawn I barch yn darllen stori ar ei hyd. A dydy straeon byr ddim yn byr pam da chi'n eistedd yn y ffrynt ac yn gorau edrych fydda bod chi'n mwynhau. Ond yn ni, dwi eisiau trio rhestru yn rwystredigaethau am sgwennu nofel, rhannu'r profiad rhywfaint o'r ysbrydoliaeth tu ôl I stad. Ond be dwi fod I alw y teip yna o beth, achos allai ddim alw fo'n ddarlith, achos mae'n awgrymu bod yna rhyw fath o sylwedd iddo fo, a dos o ddim. Dew yn stand-up achos dew yn ddoniol. Dew yn sgwrs, really, achos mond fi sy'n cael siarad, da chi'n cael deud dim byd. A sgwrs ydy be mae pobl yn galw pregath mewn capal os dyn nhw eisiau edrych yn cool. Ond da chi'n gwybod lle da chi'n sefyll efo pregath yn dydach? Mewn pregath fe rhywun yn dweud, gochelwch rhag uffern a'i than tragwyddo. Byddwch chi ddim mewn sgwrs, rhywbeth fel, reita, pwy sy'n eisiau dod I uffern? A dy ddim yn gweithio. Ond dyma ni, croeso I uffern, a dyma'r 22 rheswm arall dros beidio sgwennu nofel. Yr ail reswm ydy bod chi'n gorfod esbonio'r nofel wedyn mewn brawddeg. Mae pobl yn gofyn, weithiau, pa fath o nofel ydy hi? A eisiau mynd, gwych, ond dwi'm yn cael deud hynna. A dwi'm yn cael deud chwaith, dwi ddim yn gallu cael fy nghaethiwo gan ryw genre benodol, achos dwi'm eisiau edrych mor ymhonus â hynna. Y syniad efo'r nofel ydy rhyw fath o Downton Abbey modern wedi cael ei sgwennu ar y cyd rhwng Bethan Gwanas a Saunders Lewis. A dwi'm yn gwybod os y genre sy'n cwmpasu hynna. A da chi hefyd yn gorfod deud am be mae'n sôn. Wel, am be mae'n sôn. Mae'r ateb wastad yn dechrau efo wel a saib. Sy'n well na bod yn dechrau efo so, reit, achos mae hynna'n wrong. Ond yn y nofel, mae gennych chi Theo. A mae Theo yn fancar yn Llundain ers blynyddoedd, mae bethau'n mynd ar chwal iddo fo yn fanna. Mae Theo yn etifedd I stad Cefn Edrig ym Mhen Llŷn, ac mae o yn dychwelyd I fanna rhywle sydd wedi cael ei esgeuluso ers blynyddoedd. Ac ar ôl marwolaeth I dad o, mae o a'i gariad o, sef Gaia, a maen nhw wedi cyfarfod na Ibiza, yn dod I fyw eto fo, ac efo'i gilydd, maen nhw'n codi'r lle yn ei ôl, maen nhw'n dechrau busnesau, ac maen nhw yn gwneud y lle yn ffyniannus, ond wrth gwrs dydi cariad ddim o fel I gyd. Ond hwnna'n paragraff a ddim yn brawddeg, a dwi dal ddim wedi dweud beth sy'n digwydd yn y nofel. Trydydd reswm dros beidio sgwennu nofel ydy weithiau ydych chi'n gorfod derbyn po bobl eraill yn iawn, a dwi'n licio gwneud hynna. Nes I ddangos y nofel I Alan Jones, y nofelydd cyn cystadlu am y fedal ryddiaeth llynedd. A nath o ddeitha fi, ia, mae'n iawn, ond sa well ti anghofio am y fedal a gweithio ar y nofel am flwyddyn wan i'w chael i'n iawn. Ac dwi'n meddwl, whatever, mae'n iawn. A wedyn, Catrin Beard wedyn, ar ôl I fi reid I mewn am y fedal, mae hi'n eistedd yn y lle bwyd yn fan'na yn deitha fi, ia, drafft ola ond un ydi o. Dwi'n meddwl, whatever, dwi wedi gweithio galad ar y nofel yma, bydwch chi deitha fi bod angen drafft arall. Ond yn y misoedd, ers Eisteddfod llynedd, dwi wedi gweithio lot ar y nofel. Mae di ehangu, mae di gael teitl newydd, mae yna lot lle o ddeialog, achos yn y drafft cyntaf, o'n I wedi meddwl, oce, mae'n garantid yn cael ei wneud mewn I ffilm. So wath I fi arbad amser drwy roi llwyth o ddeialog I mewn, ac fydd o'n gret. Ond na, a mae yna lot o gymeriadau wedi cael ei datblygu a'i gwella. Felly, mae'n gas gen I ddweud, oedd Catrin Beard yn iawn ac oedd Alan Jones yn nofelydd yn iawn, mi oedd angen drafft arall, mi oedd angen y misoedd y waith mae'r nofel wedi gael. Rheswm rhif 4 ydy y thing yma. Creadigaeth fwyngrelaidd erchyll yma. Sef hanner top Hugh Grant a hanner gwylod Saunders Lewis. So Saunders Grant ydy hwn. Y syniad efo Saunders Grant ydy o'n isio gwneud rhywbeth
oedd fel ffilmiau Hugh Grant. So mae gennych chi'r bobl posh ma, bobl rhywiol, hyfryd, pobl fel yn Love Actually, Notting Hill, Four Weddings and a Funeral a hynna I gyd. Mae gennych chi hiwmor, serch, mae'n stori bach dda sy'n gwneud chi deimlo yn gynas tu mewn. Ond o'n I hefyd isio chydig bach o Saunders Lewis yn efo, chydig bach o farddoniaeth gain, o'n I isio etifeddiaeth, perchensiaeth, hunaniaeth a hynna I gyd, cyfrifoldeb at dreftadaeth. Felly, y canlyniad ydy rhyw fath o monster fel yna, dwi'n ofni. Rheswm rhif 5 ydy bod y gymdeithaseg yn eitha dodgy. Dwi yn trio darllen y glitchad bob dim drwy sbectol y rhyfel dosbarth, os liciwch chi. Frwydr mae rhwng dosbarth gweithiol a'r cyfalaf, y llafur a'r cyfalaf. Ond y cwbl mae hynna di wneud I fi ydy spoilio James Bond ydy'r gwir. Ond yn y nofel yma, mae gennych chi uchelwriaeth Gymraeg. Mae gennych chi aristocrats Cymraeg. A dydyn nhw ddim yn bodoli erbyn hyn, achos mi nath yr uchelwyr Saesnig eiddio hynna'n yn fuan ar ôl i'r tuduriaid dod i'r rym. Felly does gennych chi ddim y fath beth ag uchelwyr Cymraeg ddim mwy. Ond, dwi'n gofyn I chi gredu bod yr uchelwyr, y dosbarth yma o reolwyr mewn ardal benodol oedd yn cymryd cyfrifoldeb am noddi beirdd ag ati yn yr ardal honno, bod hynny wedi para mewn un tŷ, mewn un gornel fach o ben llun. Rheswm rhif 6 ydy, da chi'n dibynnu ar atgofion annibynadwy. Mae bob nofel yn glitswaith o'ch atgofion chi chi'n wedi cael ei tadogi ar gymeriadau sydd ddim yn bod. Ond mi nes I selio'r stad yma ar Nanhoron ym Mhen Llŷn. Ac o'n I wedi bod yn fanna ar drip Cymdeithas Hanas pan o'n I 12 oed, achos dyna di'r math o blentyndod trist a tragic ges I. O'n I wedi bod yna, ac oedd y lle wedi gwneud lot o argraff o'na I. A dwi'n disgrifio cefn Methedrig yn y nofel, yr lôn hir ma'n dod drwy'r coed, heibio'r capel bach dros y bont, a'r ehangder yma o dir rhwng y plas a'r môr. A wedyn, chydig yn ôl, mi eithon ni un anhoron am dro. A doedd o'n byd tebyg, oedd o'r ben rif ryncyn bach, oedd o'n gaeedig yn y goed y gwmpas o, tŷ eitha bach oedd o, a doedd o ddim yr un peth o gwbl. Ond, yn rhyfedd, adeg Eisteddfod llynedd, oedd y maes carfana yn hir Castell Ystrade yn Llanelli. A ges I fynd I mewn I Castell Ystrade, a dwi'n gwybod chi'n cofio'r adeilad carreg mawr na oedd yn edrych dros y maes carfana. Oedd hwnna'n edrych yn union fel o'n I wedi dychmygu y plas yn y nofel, bod fi ddim yn gwybod am fodolaeth y lle o'r blaen. Wedyn oedd hynna'n eitha spooky. Rheswm rhif 7 dros beidio sgwennu nofel ydy mae nain yn mynd i'r dod darllen ni. A pobl hŷn eraill, achos dyna di'r math o bobl sy'n yn prynu llyfrau Cymraeg. Pobl hŷn, pobl barchus, pobl sy'n yn cefnogi llenyddiaeth Cymraeg o ddyletswydd, bys o well gen nhw ddarllen rhywbeth chydig bach yn fwy parchus, yn fwy gweddus. Achos mae yna sex a mae yna yfad, mae Theo'n defnyddio Tinder, mae'r gwyliau mae yna Ibiza yn carnage a dweud y gwir. Ac wedyn, ie, dwi'n mynd hollol gyffyrddus yn meddwl am nain yn darllen y nofel, ond yna ni, mae'n mwynhau, medda hi. Ond mae yna bwynt i'r sex ar yfad yma. Mae o yn darlunio cymeriad Theo, mae'n darlunio yr argyfwng, falla, mae o mynd drwyddo fo. A dyma chi ddarn bach o'r nofel sy'n yn darlunio hynna. Mae Theo ar yr awyren I Ibiza. Gyda hynny, cafodd Theo syniad. Beth petai o'n talu assassin i'w ladd ar ddyddiad penodedig? O gael seithwr gwerth I halen, byddai'r farwolaeth yn edrych fel llofruddiaeth ac yn ddirgelwch llwyr am byth. Roedd hynny'n sexy. Roedd yn ddihangfa heb ddrewdod cywilydd. Ac wedyn, meddyliodd Theo, sut brofiad fydda byw yn holliach efo'r sicrwydd y bydda fo'n marw ar ddyddiad penodedig, ymhen wsos, mis neu flwyddyn. Mi fydda'r cyfnod hwnnw'n rhyddid pyr. Fe gael wario fel ymynau heb boeni am y ddyled, bita heb dwchu, siagio heb boeni am afiechydon nath o'r calon, smocio a snortio'n ffri heb boeni am iechyd, siarad yn blaen, gwisgo fel ymynau, a fyddai dim ots. Byddai'n rhydd. A phan fydda'r dyddiad penodedig yn dod, byddai wedi cael y fath flas ar fyw, nes byddai naillain derbyn marwolaeth yn llawen neu'n canslo'r assassin, a byddai marw bryd hynny heb barhau brofi pleser bywyd yn teimlo fel trychineb. Ac yna, a gyntaf bellach rhwng cwsg ac effro,
Sylweddolodd na fyddai'n rhaid iddo fynd i'r drafferth o ddod o hyd i'r asasin, egluro'r gofynion, trefnu'r taliad ag ati. Y cwbl roedd ein rhaid iddo fo'i wneud oedd deud wrtho fo'i hun nad oedd ots am y fori, nad oedd y dyfodol yn cyfri dim, a lle'n well na gai bitha i fyw yn ôl yr argyhoeddiad hwnnw. Rheswm rhif 8 ydy gramadeg. Da chi'n sgwennu'r nofel, ac wedyn da chi'n gorfod mynd yn ôl i wneud yr holl gyweiriadau, achos cefn gyweiriadau. Achos dwi'n sgwennu ar y bus, ar iPad, a wedyn dydy'r prosesu'r geiriau ddim yn gret. Dydy yr collnodau ddim yn sgwiglo o gwbl, maen nhw gyd yn stret. A mae'r dashes, dyn nhw ddim yn mynd yn hirach. Ac i rywun sy'n licio cael pethau'n iawn, dyn nhw ddim yn gret. A wedyn mae gennych chi fath beth ar replace all ar y cyfrifiadur. Ond, os da chi'n neud replace all efo yr collnodau yma, mae'n bwysig bod y collnodau yn mynd y ffordd iawn, achos mae collnod yn troi ffordd yna, dydy. Ond, neu mae dyfynod yn troi ffordd yna, mae collnod yn troi fel arall. Mae'n sgwiglo ffordd yna, dydy. Mae'n holl bwysig bod y sgwigls yn mynd yn iawn. Ac wedyn, os da chi'n neud replace all i bob collnod sef efo bwlch o'i flaen o fod yn sgwiglo ffordd yna, ia gret. Ond mae gennych chi rei collnodau sydd heb bwlch o'i blaen nhw. Mae'r peth yn hynlla, go iawn, go iawn. Ond mae gramadeg yn un o'r pethau yma. Mae pobl yn mynd yn flin iawn amdano fo. Mae gennych chi un garfan o bobl sydd yn cega ar bobl efo Cymraeg anghywir. Mae nhw'n deud mae nhw ydy'r bobl sy'n lladd yr iaith. Ac wedyn mae gennych chi bobl sydd wedyn yn cega ar bobl sy'n cega ar safon iaith. Ac yn deud mae nhw ydy'r bobl sy'n lladd yr iaith. A mae nhw i gyd yn wrong. A dyma gerdd bach sy'n esbonio pam. Y storm. A'i clustian glwyfus ferwyn taranodd rhai yn glir, y bydd gwlad o gamdreigladau yn wlad heb iaith cyn hir. Ystyriwch y camdreiglwyr, medd eraill, blin fel mellt, o'i dychryn a chywirdeb, fe aeth yr iaith i'r gwellt. Si brydaf yn y storom, o ffreio am yr iaith, neith safon ddim ei lladdu, nag am herffeithrwydd chwaith. Rheswm rhif 9, dros Beidio sgwennu nofel, ydy fydd asta Pwllheli byth yr y fath. Mae'r siop yna yn eitha agos at tu ni, a da ni'n mynd yna'n eitha aml. Ac yn yr ha, mae'n llawn o ymwelwyr. Yn benna bobl sy'n mynd i Bytlins, wedyn maen nhw'n bobl, mae gennych chi'r bobl yma efo'r tattoos mawr, a maen nhw yn eu pyjamas ac yn byldio i gyd. Ond, un tro, mi nes i weld hogan dlws yna. Oedd yr un funud y Kate Moss yn cerdded mewn drwy'r drws. A'r munud nes i gweld hi, oedd cymeriad Gaia gynnau, y prif gymeriad yn y nofel Cariad Theo. A dyma ni, unwaith welis i'r hogan yma, oedd yn edrych fel Kate Moss, o'n i'n gwybod hon ydy Cariad Theo, a mi nath i stori hi ffurfio yn meddwl i. Ac maen nhw'n cyfarfod gyntaf yn Ibiza, mae gen Gaia garafan yn Abersoch. Ac mae Theo, ar ôl i noson nhw'n Ibiza, maen nhw'n colli cysylltiad, a mae Theo wedyn yn dod ar ei thrausi yn asta. Ond, sgynnu nhw'n byd i ddeud wrth ei gilydd. Maen nhw yn ddiarth, a mae Theo yn penderfynu mynd adra. Ond wedyn, mae'n troi ni ôl eto. Gwibiodd yn ôl yno, parcio'r car mewn lle ar anabal, a brasgamu nôl i mewn i'r siop. Roedd Gaia wrth y tynia erbyn hynny. Ti'n ôl. Ddudodd Theo ddim byd, dim ond dringo i mewn i droli Gaia gan ofalu peidio ag istar i thorth. Be ti'n feddwl dwi'n dy garu di Gaia? Paid amalu awyr. Dos allan yn rholi mi cyn i mi alw'r heddlu. Go iawn, medda Theo, gan ddyfaru nad nath o baratoi rhywbeth i ddeud. Byth ers Ibiza, chdi sydd wedi bod ar yn meddwl i. Dwi isio popeth efo chdi, bywyd i gyd. Pwliodd Gaia i throli ymlaen i gyfeiriad y sawsia a'r pickles, anwybyddodd y ffaith fod pwysa Theo'n gwneud y troli'n anodd i'w reoli. Be dwi fod i wneud? Ti'n ymddwyn fel creep, Theo, fel stalker gwallgo. Ddylwn ni doddi o dy flaen di. A chibwydd Theo rhag gorfod atab pan gael fod i bwnio gan y dyn diogelwch. Ydych chi'n mynd i ddod allan o'r troli a mynd allan o'r siop dros o'ch hun, sir? Ta fydd rhaid i mi'ch cario chi? Caria fi, medda Theo. Dwi'n newydd sôn am ramadeg, a rheswm rhif 10 dros Beidio sgwennu nofel ydy bod chi'n ymuno efo dadleuon aniddorol a eitha peryglus a eitha trafferthus. Mae Theo yn pendroni, mae'r stad mewn trwbl, sgynno fo ddim digon o bres, ac mae o'n meddwl sut ydw i yn mynd i gael pres. A mae o am dro ar y mynydd, sgynno fo, un diwrnod, a mae'n sylweddoli, mae yna lot o wynt efo hyn, a mae'n penderfynu. Reit, gret, melina gwynt. A mae'n meddwl wedyn, oce,
allai rhoi carafans yn y cae yna fanna. Ia, briliant. Llwyth o bres. A mae'n meddwl, allai am cael carafans a peilona. Dyn nhw'n mynd efo'i gilydd. A wedyn mae'n penderfynu eco-pack. Wedyn, fydd bob dim yn gret. Geith o reid toilets compost a bob dim. Ond wedyn mae Gaia yn landio. Mae hi'n ffieiddio at y syniad yma. Oherwydd mae hi yn lot mwy na Theo yn gwerthfawrogi tir yr ardal. Mae hi'n gwerthfawrogi harddwch y lle. A mae Theo'n ei chyhyddo hi o fod yn Saunders Lewis. Os gen hi'n syniad pwy di Saunders Lewis. Mae o eisiau'r incwm a mae hi'n penderfynu bod modd gwneud incwm heb ddinistr o tir. A dyna sy'n yn sbardun ar gyfer datblygiad y busnesau yma wedyn. Ond eto, dwi'n ymuno engweitha efo'r ddadl yma'n bilona gwynt. Mae'n boring, mae yna ddadleuon da ar y ddwy ochr, a mae jyst yn haws cadw allan o ddadleuon fel os gallwch chi. Rheswm rhif 11 ydy bod y teip o berson sy'n sgwennu nofel ddim yn gymwys i wneud hynna, achos pobl eitha arty-farty sy'n sgwennu nofela. Pobl sy'n ddim yn gret am newid olwyn car fel arfer, dydwch. A dydy theori ddim yn ddigon os ydych chi eisiau sgwennu nofel. Mae gennych chi pobl fel Albert Camus a'r meddylwyr mawr yma sy'n yn sgwennu nofela fod dilemau moesol cyffroes. Ond does am byd yn digwydd yn y nofela, does am byd ymarferol amdanyn nhw. Da chi'n cymharu hynna wedyn efo Dan Brown, sy'n ma'n gallu sgwennu o ddifri, ond mae o'n cael rhyw fath o ddealltwriaeth o bethau cymlaeth, technegol, a wedyn yn troi hynna i mewn i narratif sy'n gweithio. Ac wedyn, manylion ymarferol na sy'n creu nofel. Ond dwi'm yn gwybod sy'n ma bod yn fancar yn Llundain, dwi'm yn gwybod sut mae'r rhedeg system ariannol, dwi'm yn gwybod chwaith sut i'r rhedeg becws neu gaffi. Ond dwi wedi bod yn gorfod darllen pethau fel A Day in the Life of Hedge Fund Manager a manuals ar gyfer Ravens a bob math o bethau mwyn wneud i'r nofel swnio fel bod hi yn gredadwy. Ac mae'n debyg i beth sy'n digwydd pan da chi'n cababu, achos mae pawb yn deitha chi, mae'n mynd i newid y fywyd i, mae'n mynd i newid y fywyd i, fydd pethau ddim yr un peth wedyn. Ond da chi'n sylweddoli be maen nhw feddwl tan da chi'n gwybod y manylion ymarferol. Sut da chi'n cael plesar allan o glwad rhywun yn torri gwynt am y tro cyntaf. Mae'n rhywbeth i newid adeg hynny. Pan da chi'n edrych ymlaen at gael newid clwt. Sut da chi'n licio ogla chwd, a sut da chi'n clywed yr ogla yna, lle bynnag da chi'n mynd. A da chi'n gwybod yn iawn bod hi'n gwenu yna chi. Tan da chi'n gwybod y pethau bach ymarferol yna, da chi ddim yn sylweddoli go iawn bod eich bywyd chi wedi newid. Rheswm rhif 12 ydy, da chi'n neud eich hunan weithiau yn agorad i gyhyddiadau o wyngalchu, ac yn yr achos yma, gwyngalchu'r mewnlifiad. Achos, beth sgynnau yn y nofel ydy delfryd. Mae Gaia yn symud i lun o swydd gair, mae'n ddynas efo carafan yn yr ardal, a mae hi yn dŵad i werthfawrogi'r tir ar ardal lot mwy na Theo. Mae hi'n sylweddoli bod rhaid iddi gynnwys y gymuned yn bob dim mae'n neud. Mae'n mynnu dysgu Cymraeg, mae'n mynnu defnyddio'r Gymraeg yn y busnes. Mae Theo, mae o'n licio'r ffaith bod hi'n estron. Mae o'n licio y ffaith bod o ddim yn gorau siarad Cymraeg, achos mae o'n teimlo bod y Gymraeg yn hial. A'r negas ydy bod pobl nad ydy'r Gymraeg yn enedigaeth fraint iddyn nhw, bod nhw ddim wedi cael ei geni yn Gymru naturiol cynhenid, bod y bobl yna weithiau yn fwy gwerthfawr, bod nhw'n gallu cyfrannu mwy oherwydd y ffaith bod nhw yn dŵad at y Gymraeg yn hwyrach, yn dŵad at yr ardal yn hwyrach. Ond ar y llaw arall, fydd pobl yn deud, dydy bob mewnwydwr ddim fel Gaia. Delfryd ydy hi, delfryd gwag, ond dwi'n meddwl bod hi'n bwysig cyflwyno y delfryd yna ar hyn ddyla fod yn digwydd. Rheswm rhif 13 ydy, pam da chi'n fardd, da chi wedi deud lot o bethau mawr yn y gorffennol, da chi wedi gwneud lot o sweeping statements, ag wrth sgwennu nofel, da chi mynd i oro croes ddeud rhai o'r pethau yna. Mae gen i gerdd ar enw Plas, sy'n disgrifio Plas sydd wedi cael ei godi tu ôl i walia, a dwi'n disgrifio wedyn y tai teras gafodd ei codi mwyn gwasanaethu'r Plas. Ac dwi'n disgrifio sy'n mae'r Plas, mae'r Plas wedi marw yn y bon, mae'n wag, mae'n adfail, ond mae'r bobl, mae'r werin yn dal yn y tai teras. Ond, wrth gwrs, yn y nofel yma, yr uchelwyr di'r prif gymeriadau nhw sy'n gyrru'r nofel, yr aristocrats, nid y llafur, nid y dosbarth gweithiol. Ond y cymeriadau gwerinol
sy'n yn gwreiddio'r nofel, nhw sy'n neud y nofel yn gydymdeimladwy. Mae gennych chi Maredydd y Gwenllian. Yn y ffilm, John Ogwen a Maureen Rhys ydyn nhw, sef y butler a'r forwyn. Maen nhw wedi bod yn gwasanaethu yn y plas ers blynyddoedd. Mae traed nhw ar y ddeiar. Maen nhw yn tynnu Theo yn ôl i lawr i'r lefel lle dylai fo fod. Mae Gaia'n ei hysgwyd nhw rhywfaint, ond maen nhw yn driw hyd y diwedd i'r plas. A gynnwch chi Cas wedyn, hogan dragig, mae Theo'n penderfynu, dwi'n mynd i'w hachub a gwneud rhywbeth efo'i bywyd i. Cymeriadau yna, mae yr arwyr, wrth gwrs, ydy Theo a Gaia, nhw ydy'r cymeriadau sy'n gwneud y stori yn werth chweil. Ond ar y llaw arall, mae ffarmwr sy'n ei chael yr eith drwg, achos mae yna berthynas od iawn rhwng Theo a'r ffarmwr sy'n y nofel, achos fod i landlord nhw. Ac mae yna rhyw berthynas, mae nhw wrth i bodda yn casau Theo. Mae nhw'n cael mwynhad mawr o fod yn sbeitlyd efo fo ac o gegar arno fo. Ac dwi'n meddwl mae yna rhywbeth amdano ni fel Cymru. Os oes rhywun yn rhoi i hun rhyw dwtch yn uwch na pawb arall, mae pobl yn licio tynnu nhw lawr, mae'n cael plesar mawr o wneud hynna. A mae wir efo beirdd hefyd, achos o'n i'n Whitehall, Pwllheli, dipyn yn ôl, ac mae rhyw josgyn yn dod ato fi, un o'r ffarmwrs sy'n gwisgo pethau superdry, fatha cannoedd o rei ifanc y maes bi neithiwr. A mae'n dod ato fi, a mae'n, dwi'n gwybod pwy ti, cocoen ti, chdi di'r cocoen gath y gadar. So, do'n i'n gwybod be wneud o hynna, de? Oedd o'n compliment, oedd o'n gyfarchiad, so be? So, oedd o'n cychwyn yna fi. Dyna ni. Rheswm 14. Da chi ddim yn mynd i fodloni eich disgwyliadau eich hun, achos dwi'n teimlo bod nofelau Cymraeg falla ddim yn ddigon mentrus ar hyn o bryd o ran ffurf. Da ni ddim yn gwneud pethau newydd. Da ni jyst yn sgwennu nofelau naturiolaidd sydd jyst yn deud stori. Sydd ddim yn ddigon da yn y barn ni, achos o gymharu efo cyfnod fel y 90au, pan yna gynnwch chi Will Garn, Mihangel Morgan, Robin Llywelyn yn gwneud pethau newydd, eithriadol o ffres, eithriadol o flaengar, da ni wedyn yn mynd yn ôl ac da ni jyst yn defnyddio nofelau i ddweud stori. Ac yn y bon, nofel naturiolaidd ydy stad. Ond, a felly dydw i ddim wedi gwneud be dwi'n meddwl ddyla nofelwyr fod yn ei wneud a bod yn flaengar efo ffurf. Ond, os da chi fel darllenwyr yn mynd ati efo'r agwedd, ffuglen ydy hwn, felly mae o'n ffigiad, bod chi'n gofyn, nid yn unig pam mae Theo'n gwneud hyn, ond pam mae Guto'n gwneud i Theo wneud hyn, dwi'n meddwl mae'r nofel yn mynd i ildio lot mwy. Rheswm 15, pam ydych chi wedi cyhoeddi barddoniaeth y blaen, ydych chi'n cyhoeddi rhyddiaeth, mae pobl yn mynd i ofyn i chi, pa un di gorau barddoniaeth sy'n rhyddiaeth? A mae'n drwg i ni fod yn blentynnaidd, ond mae hynna fatha gofyn, be di gorau gynnwch chi wneud PP ta pw. Ac yn amlwg, mae barddoniaeth fel PP, achos mae'n gyflymach, mae'n llai o hassle, a mae'n haws i wneud yn sefyll ar eich traed. Ond mae'n hanfodol gallu pw hefyd, yn dydi? Iawn, dwi'n mynd i symud ymlaen o'n achos dwi'n eisiau dweud PP na pw eto. Rheswm 16. O'n i'n teimlo mod i'n defnyddio'r nofel i radda i leddfyn eogrwydd yn hun. Mae gennych chi gymeriad Modryb, chwaer tad Theo. Mae hi'n dal yn byw yn y plas, ac mae gen i hi dementia. Ac mi oedd gen Modryb i mi, chwaer yn haid dementia, ac oedd hi'n un o'r bobl gleniau gael chi. Pan oedd hi 15 mlynedd yn ôl, o'n i'n mewn dydd hi bob diwrnod ar ôl yr ysgol, oedd hi'n rhoi te fi efo 3 siwgr yn efo crunchy a pink and white a cacan efo pastry, jam a sponge a bob math o bethau. O'n i'n mynd yna i aros, o'n i'n cael ffraib bob pryd mwy o lai. A bai hi oedd o bod fi wedi mynd yn obis. Ond mi oedd hi ddynas ffeindio gael chi. Ac wedyn, mi ath hi'n sal, mi gath hi dementia oedd hi'n colli cho. Ac wedyn, o'n i'n cadw draw. Achos oedd hi'n rhy boenus falle mynd yna. O'n i'n deud wrth yn hun, wel na, di'n gwneud dim lles i'r ddynas mae gael person di ddim yn abod yn ystafell yn ei drysu hi. A hi dda'n gorau gofyn yr un cwestiwn 7 gwaith. A dwi wedi rhoid yr un profiad i Theo. Mae gynnu fo Modryb, mae o'n defnyddio'r un esgusodion, a dwi'n defnyddio'r ei o frawddegau anti mi hyd yn oed. Nid mynd yng ngho ydw i, dim ond beth i cofio. Ac dwi'n neud i Theo fod i ffwrdd o adra pan mae Modryb yn marw. Pam dwi'n neud hyn?
Mae'n debyg bod o ryw fath o gysur I wneud ffuglen allan o'n profiad yn hun, rhoi pellter rhwng yn hun ar profiad, trio cael cydymdeimlad. Wel, mae o'n useless beth bynnag, a just lleddfu euogrwydd ydi o. Rheswm rhif 17. Wrth gyhoeddi rhywbeth, da chi'n gwadd pobl I chwalu'ch hunan hyder a'ch gobeithion chi. Achos mae rhaid chi gael hyder yn yr hyn da chi'n greu, a dydy'r hyder yna ddim yn ddibynnol ar farn neb arall. Ond nes I gyhoeddi cyfrol o gerddi llynydd ni be ar awyr, ac o'n i'n meddwl, mae hwnna'n gyfrol oce. O'n i'n eitha balch ohoni. O'n i'n meddwl, oedd hi'n cymryd rhywbeth chydig bach o wahanol, oedd cynulleidfa oedd yn licio be oedden nhw'n glwad ohoni, oedd y farddoniaeth yn canu, o'n i'n meddwl, ac oedd hi'n gofyn cwestiynau eitha difyr. O'n i'n meddwl bod fi wedi creu rhywbeth gwerth chweil, a wedyn nath beirniad llyfr y flwyddyn benderfynu bod hi yn shit. Wnaethon nhw beidio rhoi ti ar restr fer llyfr y flwyddyn, a nes I ddim cymryd y peth yn rhy dda, achos, wel, a bod yn hollol onast, y noson glwys I, o'n I jyst yn darllen cerddi allan o wyliau gan Meic Stevens yn uchel, ac yn fel, maen nhw'n deud bod hwn yn well na fi! Dwi'n meddwl bod fi wedi colli'r awydd I fyw ar y llinell isa Billy Giwcan, a pan oedd yn odli jap efo rhywbeth. Hynny di, dwi'n gwybod bod grawnwyn sirion ddim yn bethau sy'n cael ei canmol, ond mae rhaid fi fod yn onast, da chi ddim yn sgwennu oherwydd bod chi'n meddwl bod o ddim yn bwysig. A pan mae rhywun yn penderfynu bod eich cynnyrch chi yn sobor o wael, fel oedd beirniad llyfr y flwyddyn yn teimlo, yn amlwg, mae o'n brifo. Mae o'n brifo. A nes I hitio'r TH, ath bethau'n ddifrifol. Nes I ffeindio'r nofel, y soned, y Rhufeiniaid, sy'n sôn am bobl hybristig, yn meddwl bod nhw wedi creu rhywbeth gwerth chweil, ond mae'r cwbl yn cael ei chwalu o dan nhw. Y ffyliaid gwirion, ond I wyddent hwy fod pen ar bopeth ar y ddaear hon, fod pob hen garreg rywdron torri'n ddwy, mae byr barhad sydd I bob newydd sbon. Hwynt hwyr holl wybodision, meistri'r byd, tybed mewn difri calon nad oedd gŵr ohonynt a doedd thineb yn ei fryd, a wyddai nad oedd dim oedd yn fwy siŵr. Nes I hyd yn oed newid mywgraffiad ar Twitter, achos o'n i'n galw'n hyn yn fardd, ac o'n i'n gwybod wedyn bod fi ddim yn cael galw'n hyn yn fardd. Nes I newid o I dim ond crych dros dro neu gysgod craith. Felly, diom werth cyhoeddi dim byd. Da chi jyst yn gwahodd siom fel la. Rheswm rhif 19, da chi roed, wel, dwi'n yn y nofel yn rhoi'r argraff bod beirdd yn fwy o studs nag ydyn nhw. Oherwydd mae gen Theo ffrind oes o'r enw Gwyn, a mae Gwyn yn fardd. Yn yr olygfa gyntaf un, mae gennych chi Gwyn a Theo a'i cariadon cyntaf nhw ar y pryd. Mae Theo a'i gariad o yn bwrwyddi, a mae Gwyn yn darllen englynion i'w gariad o. Ac mae Gwyn a Theo yn dod ar draws I gilydd yn achlysurol. Maen nhw'n ffrindiau mawr, bod Theo ddim yn poeni lot yn farddoniaeth. Ac mae Theo a Gaia yn mynd i'r Steddfod I aros yng ngharafan Gwyn. Ond yna, mae yna genod o bant y celyn yn landio yn ôl yna efo Gwyn, a mae pethau'n mynd yn fler iawn. A mae'n mynd mor fler, mae Theo a Gaia yn cysgu yn y car. Ychydig wedyn, mae Gwyn yn cyrraedd cefn Edrig, ac mae o'n deud bod o dan erledigaeth ddybryd, achos mae'n olyniau'r noson yma yn y garafan wedi cyrraedd y we a wedi cael ei rhannu yn eang. Ond daeth pethau'n waith ddydd Iau dwytha. Tynnodd gopi o golwg o'i got a'i osod ar y bwr. Ar ôl eiliad o dawelwch, chwarddodd Theo nes chwthu coffi drwy drwyn. Ar y clawr, roedd llun o Gwyn yn noeth heblaw am ei sana, yn sefyll yn falch yn ei garafan a'i goron, a oedd yn mynd efo fo I bob man rhag ofn lladron yn cuddio I wylidra. Sofai dwy ferch ifanc a'i hwynebau wedi sensro yn gwasgu cyrff arno a'i dwylo'n dal y goron yn ei lle. Y pennawd oedd ni fi cynnan yma. Wel, mae'r pennawd yr reit ffraith, cynnigodd Theo, am golwg. Rheswm rhif 19 dros beidio sgwennu nofel ydych chi yn mynd I ymddangos fel rip-off. Achos nes I gystadlu am goron yr Urdd yn 2004, nath y beirniad dweud, mae dylanwad The Catcher in the Rye, un os o leiad ar yr ymgeisydd yma. A do'n I wedi darllen y peth o'n I fel, ia, iawn, oce, mae dylanwad nhw anau. Cafflogion oedd yn ffug enw fi, ac o'n I wedi dewis yr ffug enw yna fel rhyw fath o nod I Alun Jones Llyn Llyn. Achos mi nath o ennill y Daniel, mae o'n dod o Drefor, a nath o ennill y Daniel efo'r ffug enw Cymydmain, sef yr cwmwd yn Llyn lle mae o yn byw bellach. Dwi na yn byw yng nghwmwd Cafflogion, a mae'r nofel wedi gosod yng Cafflogion. Ond mi nath Gerall Jones ennill y fedal yn 79 efo nofel yr enw Cafflogion. O'n I wedi darllen y nofel. Ond mi nath beirniad y fedal llynedd dynnu sylw at debygrwydd rhwng y ddwy.
Mae'n eisiau darllen i wedyn. Ac nofel wyddonias ydy am ddyfodol ôl apocalyptaidd, cymunedau yn ail ffurfio i ffwr o'r ddinas, pobl wedi dechrau gwareiddiad eu hunan yn bell o brifddinas, ac mae un o'r prif ferched yn y nofel yn eithriadol o rywiol efo gwallt melyn hir. Wedyn mae'n swnio'n union fel nofel fi, yn dydy? A dwi'n gaddo, dwi rioed i darllen ni, a dydy ddim yn rip-off, ond sa neb yn mynd i gredu hynna. Rheswm 20 dros Beidio sgwennu nofel ydy bod chi'n dychanu pethau da chi'n hoff o'n nhw. Fel un mae penod 71 yn cychwyn. Roedd Gaia wedi cymhathu'n dda ar gymdeithas Gymraeg yn yr ystyr i bod i allan o'r tŷ bob munud am gyfarfod. Pryn y caeth ei ymlacio am noson yn ei chwmni. Ac mae yna sawl cyfeiriad at Gaia yn pwyllgora. Mae'n mynd i gyfarfod pwyllgar dosbarth dysgwyr, siambr fasnach, farchnad fferwyn ac ati. Ond dwi'n meddwl bod pwyllgora'n gret. Mae nhw'n ffordd Gymreig, ffordd iawn o redag pethau'n dydyn. Enghraifft, mae'r Wyl Gerdant yn dod i Bwllheli flwyddyn nesaf, ac mi oedd eisiau cywydd croeso, cywydd i wachodd yr Wyl i Bwllheli. Ac wedyn oedd y pwyllgor yma, pwy gawn ni'n neud cywydd? A hynny di, mae gennych chi, da chi eisiau cywydd canadwy, cyhyrog, cry, i'w ganu ar Gerdant, mae'n amlwg, da chi'n gofyn i Myrddin ap Dafydd, yn dydach? Mae'n no-brainer. Ond wedyn oedd yna rhywun ar y pwyllgor, dwi'n mynd, sa well ni gael rhywun ifanc, be am y Guto Dafydd na? A wedyn, yn hytrach na jyst deud, na, nhw'n i gymyrddin i wneud, achos Myrddin sy'n gallu gwneud pethau fel ora yn y byd. Na, a thi'n fot. Nid nhw'n cael fot yn ei. A wrth gwrs, Myrddin nath ennill, a mae hynna'n dangos bod pwyllgora yn ffordd dda o wneud pethau. Ac mae'n ddrwg iawn gen i bod fi wedi cymryd pwyllgora yn ysgafn yn y nofel. Rheswm rhif 21 ydy bod dim modd cael grantiau mawr i fynd i lefydd pell ddim mwy, achos rhyw 10 mlynedd yn ôl, sa chi'n sgwennu nofel, sa chi'n penderfynu, roi rhyw olygfa bach yn New York i mewn, Ibiza, ac wedyn gael grant i fynd i'r llefydd mae gyd i ymchwilio. Mae pobl yn cael grant i fynd i Rwsia gan y blaen ac India, llefydd fel yma'n gret. Ond yn y dyddiau ôl ddirwasgiad yma, dydy hynna ddim yn bod ddim mwy gymaint. Ac hefyd, erbyn hyn, mae gennych chi Google Maps a Google Street View a Google. Wedyn, mae gennau olygfeydd yn Ibiza, Budapest, Birmingham, o'na hen olygfa yn Efrog Newydd. A dwi wedi bod yn llefydd yma i gyd, just ar Google. Dwi wedi rhoi troed yn ddim un yn nhw. Ond does dim angen, dwi'n gallu googlo bwydlen ar gyfer bwyta, deud yn union be maen nhw fita bob nos. Dwi'n gallu disgrifio yr union gerig ser y llawr. Nes i orod googlo hyd yn oed how much cost hire stripper Budapest, ond ydy hynna ddim wedi cyrraedd y nofel, achos oedd yn rhy ddrud. Rheswm rhif 22 ydy da chi'n gadael i'r terrorists ennill, achos mi o'n i angen enw ar gyfer y ffem fatal yn y nofel, y catlydd, cariad Theo, y sbardun sy'n ei yrru fo, hyd i'r cydwybod sy'n sylweddoli gwerth i etifeddiaeth o. Mae'n estron, mae'n hyfryd, ac mae yna rhywbeth chwedlonol amdani hi. Mae fi'n taro ar yr enw ISIS, ac o'n i'n meddwl bod hwnna'n berffaith. Cofiwch, o'n i'n sgwennu'r nofel yma yn 2013. ISIS, diwies eiffdaidd, oedd hi'n cael ei haddoli fel y fam ar wraig berffaith, oedd hi yn noddi natur, oedd hi yn ffrind i bechaduriaid a chydwision a pobl ar y gwylod, ond oedd hi hefyd yn gwrando ar weddia yr uchelwyr, ac ar yr aristocrats a'r rheolwyr. Perffaith. Hefyd, ISIS ydy enw ci Earl Grantham yn Downton Abbey, a maen nhw wedi gorau lladd y ci yna hefyd, ond mi oedd Downton Abbey yn rhyw fath o ysbrydoliaeth i'r nofel, mewn ffordd ironig, gobeithio. Mae gen Bob Dylan gan am ISIS. I married ISIS on the 5th day of May, but I could not hold on to her very long. A dwi'n eisiau spoilio dim byd, ond mae yna elfennau o'r gan yna wedi cael ei gweithio mewn i'r nofel. Oedd hi yn... oedd ISIS yn enw perffaith, ond dwi'n gwybod da chi wedi clywed, mae ISIS hefyd yn enw ar y fudiad terfysgol yn y Dwyrain Canol erbyn hyn. A maen nhw'n bobl ddrwg, maen nhw'n bobl wirioneddol ddrwg, maen nhw'n torri penna pobl i ffwr, maen nhw'n chwalu dinasoedd y gwereiddiadau, miloedd y flynyddoedd oed, maen nhw'n brainwasho pobl i ladd pobl eraill, maen nhw'n sefydlu gwladwriaeth yn seiliedig ar gyfraith gyntefig Sharia, ac yn waeth na hynna i gyd, maen nhw wedi gorfodi fi i newid enw'r cymeriad yn y nofel. Gaia ydy'r enw wan. Mae'n enw hyfryd, mae'n enw addas, diwyes y tir, ond ddim mor berffaith ag ISIS. O'n i'n gobeithio allas a ISIS y terfysgwyr wedi chwthu plwc erbyn hyn. Dydyn nhw ddim, ond dwi'n gobeithio
canwyheiddiant. Dwi'n mynd i ddweud gobeithio bod nhw'n cael ei bomio efo'r gofiant, achos dyna ddim yn ffordd i ddelu efo nhw. Ond dwi'n gobeithio bod nhw'n edrych ar nhw hynna ac yn teimlo cwilydd am wneud i fi newid enw fy mhrif gymeriad. A'r rheswm ola dros beidio sgwennu nofel ydy bod yna well pres i wneud y McDonald's. Nes i gael swm teg iawn, anrydeddus iawn o pres am sgwennu'r nofel. Ond dwi wrthi ers 2 flynedd efo i. A wedyn nes i weithio allan faint o oriau ni di gweithio ar y nofel. A wedyn rhannu hynna efo faint o bres ges i. Ac oedd o'n dal o ryw 2.83 yr awr. Mae'n llai na'r minimum wage, mae'n slave labour wneud y nofel yma. Ond wedyn, does am hawl i gyhoeddi nofel. Dwi'n lwcus fod yna rhywun yn talu fi o gwbl ac yn cyhoeddi'r nofel. A dwi ddim yn cytuno efo pobl sy'n dweud mae taflu pres at rhywun ydy'r ffordd ora i ddatrys problem. Achos fysa 50,000 o bunna a 6 mis yn rhydd ddim wedi gynhyrchu nofel well. Ond mae'r ffaith yn sefyll, dydych chi ddim yn mynd i wneud eich ffortiwn wrth sgwennu nofel Gymraeg. Felly pam i wneud o? Wel, o'n i'n cael canlyn y sgwarnog ma'n ddod i meddwl i weld Kate Moss yn cerdded mewn Iasta. O'n i'n cael trio deud rhywbeth am gymdeithas heddiw am yr ardal lle dwi'n byw. Trio ysbrydoli pobl, trio herio be mae pobl yn feddwl am y lle. Trio difyru, trio diddannu, trio creu rhywbeth gwerth chweil yn Gymraeg. Rhywbeth i gadw fi allan o drwbl, ac hefyd yn cael llon stafell o bobl hyfryd yn sbio arna i yn malu awyr am awr wedyn. Diolch yn fawr iawn i chi am eich sylw. Diolch.